Mikrofon Marcin Danielem. Tak, a teraz zatańcujemy ruską polkę.